자, 나는 한국어로 알아듣는 게 편하다. 소리 질러주세요. 나는 인도네시아어가 편하다. 소리 질러주세요. Saya pakai bahasa Indonesia, coba teriak. 자, 그러면 이렇게 할게요. Kalau begitu, 제가 말을 할 때는 여러분들이 아무 말도 하지 않습니다. 대답도 호응도 하지 않습니다. nggak boleh ada yang jawab ya, nggak boleh ada yang teriak juga. 말을 한 후에 통역사님이 말을 해주시면 그때 대답과 호응을 해주시면 됩니다. Jadi boleh jawabnya setelah penerjemahnya ngomong, oke? 아시겠죠? Ngerti ya? 이상한 거? 아시겠죠? 자, 아시겠죠는 대답하면 안 돼요. Jadi kalau saya ngomong ngerti ya, tunggu dulu ya. 아시겠죠? Ngerti ya? 이렇게 갑니다. Kayak gini ya kita. 일단은